pez gota es el pez más feo del mundo. ¿Pero realmente es tan feo? Este habitante de las profundidades marinas ha sido ridiculizado y coronado como el más feo del mundo. En realidad no es tan feo. A profundidades de 600 y 1300 metros, donde la presión es inmensa, más de 120 veces la de la superficie, el pez gota parece cualquier otro pez. En la superficie se transforma en la criatura gelatinosa y de rostro triste de la que todos nos hemos burlado. ¿Por qué? La rápida despresurización daña sus tejidos, provocando que se desplomen. Esta fealdad es una consecuencia de su entorno y nuestra intervención. El cuerpo del pez gota es una lección magistral de adaptación. Su carne gelatinosa ligeramente más densa que el agua le permite flotar sin esfuerzo sobre el lecho marino.